Knalpot Brong ini tidak sesuai dengan spesifikasi yang tunjangan minimum, kemudian yang tidak ada, kemudian menggunakan ketertiban, lalu dari lalu lintas sudah tidak sesuai dengan spesifikasi, maka Polri telah melakukan kegiatan. Oleh karena itu, saya harapkan saat sekarang tahapan pemilu yang lagi pada saat kampanye terbuka, mohon jangan pernyataan sudah dan deklarasi masuk juga ditetapkan menggunakan Knalpot Brong. Oleh karena itu yang berunding pada masyarakat, masyarakat kita Jawa Tengah itu tidak coba-coba untuk menentukan dalam melaksanakan pelaksanaan. Ini semua itu apa untuk memberikan jaminan ketertiban kita pada saat proses kegiatan kampanye.